Kwarwa mbuya ere bono. Mbuya ere twagoka nagoteba. Mbuyande na inche abwo nakagire amato aria, nachire naikaransire mbuya mono ase ogoikara ere gwacha mapema ntonyorwe ekeombe. Abana bane bakare abaminto baitere ebituma iga bono nanekerete, rora nabaiteire inse. Nabo bare abana nkokonye gochora? Otagonkonya rende alafu tiga ndakoborie, omong'ina oria, oria mora, kwarorire buna areire, inki eke kiamoreire bono? Hai baba, tagotiga baba oranyore ng'a ense eye yabagokia. Nabwate omogaka bono? Timaeti gose nabwate omogaka, gose naroche omogaka onde agacha akamosoa nyomba. Baba, Ntaromaeti bono gose nere tiga bono omoeire. nyambote ore moino moka oyonde, nere oreire oreire obwatanire, ndora rende omogaka oye nankogendia are ebinto ebi biacha buna ne chigari, iga amoreteire gose. Obee, tomaeti abanto be chigari nababe omong'ina oyo? Nekeene. Abanto be chigari, Nekeene. nonya na abanto aba bagopimwa abange, Eh, hey, naende ebinto mbiacha bikare enyamoreo, komera, ah, enyamoreo. bamera enyamoreo yachire. Tochore babe ebituma ebi gose chinsa chiisire gocha ngocha bare ekeombe. Nkorwa bare abwo bono. Aye ebesa eria yago ngwakorete korwa? Yaya. Naki omanyete tokobakora, gose intwe abagachi, tiga aye orore buna togocha tokobatebia buna twarure. Tobatebie twarure, mambia agatoke ng'a kare mogondo aria ngocha koenda Eh, omong'ina Sabiri, Eh, baba karibu. kare baba ndigwantang'anera. Buya mono karibu, karibu ekeombe. Omong'ina Nyabeta, Eh. nomokong'u ore? Eh, mokong'u onde, Eh. nkonya gochora chora ebituma ebi iga mbaganyete. Mbono nkare naki Eh. mogendererete? Eh, mbuya tore. Eh. Eh, bono etoke Abang'ina aba bane mbaraika? ngoika bare, Eh. eh, naki ogendererete korwa bomuya. Mbuyande kabisa, Eh. omokong'u onde. Omokong'u onde, Naikire eh, ndoche iga. nomorabwo Mbugete ore. inche ngotang'ana yaani Sabiri ndiaimogete Aye korwa oyo oye. mwaye Inche ensa bono. agotamboka chidakika ibere. Nang'a naminyoka ng'iche ndamokonye nainche. Mbuya more lakini? Eh, mbuya tore Eh, twensi. mbuya sana. Eh. Inche naikire iga mbuyande. Eh, karibu bono rende ng'ang'e bare bache, Eh. tokoure tiga tochora chora iga Ekero batarache. bono kweng'usa iga ng'ai bagatigarete, chinsa mwabatebetie Na- nkobagatora efaini. twabatebetie nkobagatora efaini gose omanyete nya oyonde nyamboto, Eh. na moraa goika betani, gose nomanyete naende bare Nobomaene aye, nabarorire Naende amatuko oranyore, amange. kwanya korora bagotigana. Mbari gotigana pi Nabo bang'ina baria. bakobera amo tigana. Gose bono bata bara Gose ekemwana eki kiaengete kemo kemo. Obe, karibu abang'ina aba, eh. Ai gose mogotara korwa ng'ora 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 iga. Asabiri, Eh, babe gwachoka banyerere. Sabiri keke. Eh, buya mono. Naye okonyerera Nabanyerera kwao. amaiga omong'ina nyamboto. Bono isiko akobeka ekiombe. Yaya, tiga toimoke gochia aria ase eng'encho iga ntogoisana, toikaranse gochia aria gese abana baratobwate. Tigera chingoko nachio chinyore endagera. Eh, tiga lakini rende ebi nebinoru mono gaki baba. Tigera chingoko chiria ebituma nabirobio. Alafu ndetere getabu keria gia ekeombe. Totari nyomba lakini embura engete. Nobwati oborere kwamba ebi eplastic ene emagi eria enene orete amache bobe. Tinaigwete mobere tori buya gaki. Mbiyo. Twaenda twachikora gora ekemesi kia amariogo. Mobere one omwati kuchinengeti. Twachikora gora amariogo. Waringoriwe iga bori. Eh, na tindagenda gose ngocha kogenda lakini magoro akonyunyunta. Mama, Mama noruka mokorwana amagoro Mama. tokorwana mama, mama. Sieri oyo orwarete nare gwatebete omosacha ogo kwane chigari ngomoretera are oborwaire. Baba. Moisi ongi akora nsasa abana. Abatebete agateba kwanza mokone ekanisa moibe endagera korwa jikoni. Mwensi antebetie abang'ina baria bagocha ekiombe iga iga, bakogenda ekanisa moibe endagera. Omoisia oyo yaani ekero okeri togoeta ekanisa igo ore ogotochencha. Omong'ina oyo omong'ina oyo nyabete okorora akare gotokwana bobe. Omwana omanyete takong'ainereria. Lakini omwana one kong'ainereria omong'ina nyabete akorire ekeene. Gose ande kanisa. Naende naende mama agateba, inwe babere namoiba endagera korwa kanisa namorika ng'ora. Aya naro twataka. Igo bono nenchara tokoibeka. Amang'ana aya namaka. Buna ogotera, omotera twekani. Kumbe neke maana ino mware gocha korora. Aye nkikwamente to. Alafu riri, alafu riri, alafu riri ngwantebeti muna. Nande muri miaka yane nkobe ekiombe nainwe nande natigire ekiombe. Chibesa chiane mbekerwe ekesimi igo niga mpesa. Karua bera gabo okimukora tande we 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 we. Nabanyora mokogamba gose nintware kogamba. Alafu mama. Mama. Oyo iga akagenda agaturitokeria abandi korwa Mama. Nang'ainerereti nang'ainerereti Mama. nyamboto kware korigi guno mondo nyachati. Mama. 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 yamoibori omino Mama. Omwana oyo moramotegerera Mama. mwiga amang'ana akare gokwa lakini aye aye na na nakorani ekeombe Chibesa chibesa chigwatera Tareka chikembe bwana. chiasirire ngwachitoka bachira. chibesa chiana chitigareti Chibesa chireo chiasirire ngwabachira nere. Ngobabekera mwana wane tari koru Nairobi andetere chibesa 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 mgatagontumira bondi gachigocha nenda kuchira kiro muntu aenda bwaye mogocha kondani kwana kenda nachabire kiro muntu enda makoti Obeke njua chibesa mpesa. makoti njua Aye. Naye omanyie. makoti njua ngote naye bintu ngokwana nyumba Bondaria gwatebete na. ingateba numanyete numanyete Kenda gutiga. Kwenda huko. Sese bosa.